Tuze turamenya rero, wibuke niba uno munsi hari agahaze, ibuka kiya catumye ufata ikigwanisho. Kirahari uno munsi. Uno munsi tuwuhimbaje Uburundi bwerekanye icyo Abarundi bari, ko ari abavukanye. Ibi bintu byarabibaye mu matora, sinzi ko hariho henshi byo biba muri Afurika. No mu Burundi bwabaye imboneka rimwe, aho twese tuvuga tuti ubu turi ku mugambi umwe. Hariho ababaza ngo mbe ni kubera iki ngo bose batoye umugambi umwe? Ni ukubera Abarundi bose ubu bari ku mbona kazoza imwe, umugambi ni umwe. None batora umudereva nyene, bati bandanya, kuko we ni wewe udushikanye ngaha, bandanya tugende hariya tubona. Ni ukuvuga yuko muravye neza imigambwe yose, kubera twari mu kinogo, twese turaba ingene tuva muri ico kinogo tuja hejuru. Ni ukuvuga twese dufise imigambi imwe, imigabo n'imigambi duprezana kubera igihugu ni imwe, kuko twese turiko tuva mu kinogo tugenda hejuru. None boca batora uwundi umudereva mushasha ngo we banza uhagarike, ngo nawe anyonge? Ntibikunda. Baca bavuga bati reka rero tubandanye urugendo. Niyo mvo yatumye mubona amatora bose bahundara ku mugambwe CNDD-FDD, kuko baramaze kubona yuko uri kujana Abarundi mu nzira itazimiza. Baba bari muri CNDD-FDD, baba batarimwo, bose baramaze kubona inzira. Iyi nzira rero turiko, iyi ntere ziritaga muriko muravuga ngo tugeze aho Abarundi bamaze kuva muri bimwe by'ubwoko, bamaze kuva muri bya bindi by'imigambwe, ngo abakeba bose bakavuga bati dufate inzira imwe. Byazanwe nande? Byazanwe na CNDD-FDD. Uburundi cari igihugu kitagira umwizero, nico gituma atanumwe yakora igikorwa na kimwe mu Burundi. Wavuga ntibuca, sinzi ko ejo nzoba nkiriho. Ntiwashobora gukora igikorwa, nta mwizero w'ejo wari uhari. Mu Burundi hari ubwicanyi budasanzwe, hari agacinyizo kadasanzwe. Biranatangaje kuko ivyo vyose vyakorwa mu gacerere ntangere, wamenga nta n'umwe anabibona. Mu Burundi harabaye apartheid. Genda musome définition ya apartheid: ni discrimination iri institutionnalisée, légalisée. Natwe mu Burundi, Ababirigi mu 1925 niho bagize institutionnalisation de la discrimination mu Burundi, bica bijamwo guca batoteza abari discriminés, c'est l'apartheid. Kubera iki none amakungu muri Afrique du Sud, amakungu yaragiye kugwana agwanya apartheid, ni kuki mu Burundi atamakungu yaje kugwana? Kubera iki? Kubera abazanye ayo macakubiri bari baje ari intumwa za ONU. Ababirigi, Uburundi mu bisanzwe bwari sous protectorat des Nations Unies, hanyuma Nations Unies ikirungika autorité de tutelle mu Burundi, Umubirigi. Umubirigi abikoze, Nations Unies ije kugwanya ivyo yakoze, iba yerekanye ko nayo yabikoze. Nico gituma n'uno munsi bitugora kuronka umuti. Tuvuze ngo tugiye mu makungu, tutimenye umuti w'ikibazo cy'u Burundi, ntawe inyuma y'u Burundi azogitorera umuti, kuko niwe yagiteye. Ngira ingene woza guhamagara amakungu ngo dutorere umuti w'ingaruka sivyo vyashikiye Burundi kandi ariwe yabiteye? Twebwe rero Abarundi dutegerezwa kwimenya. None rero duhimbawe ko ubu dushyitsaho Abarundi twibona nk'Abarundi, tutibona mu bwoko, kuko twarabonye ko ubu dufise ubwoko bumwe bw'Abarundi. Ico ni ikintu gikomeye cyane. Uburundi cyari cyabaye nk'icibare c'akagwi k'abantu, cyari cibare kuva igihe ubutegetsi bw'Uburundi buviriye mu minwe y'Abarundi bukaja ku munyamahanga. Uburundi bwaciye buba nk'akibare k'akagwi k'abantu. Ubwa mbere bari abo bakoroni, mu kugenda basigaranye akandi kagwi. Nibyo byatumye rero umwenegihugu avuga ati Ngo uwabirimye si we yabiriye. Naho ndabirima, hariho uwundi azobirya, sinzobirya. Ntawe utazi ko mu Burundi hari ya principe ngo zana amagi, zana amasoro. Novuga uturyoshe nturye wewe, inkoko yorore muga si uzoyirya, izoribwa n'abari ku butegetsi. Nugira inka ukame, mugabo ntuzorya amavuta kuko hariho abo uzoca uyashira. Bica ako karangamutima gaca gatuma karanda mu Barundi. Abakoroni bamaze kugenda, abenegihugu rero n'uwurimye yarima ivyarya gusa. Ariko burya rero ngo atagapfuye ntagakira. Vyaratumye Abarundi bose bakanura, umwe wese aramenya kwibako, kuko nta muvyeyi yari afise. Umwana w'imfuvyi abaga yotsa. Umwe wese Umurundi yarimenya, kuko yabazi ko atabutegetsi buzomuha, yarazi ahubwo ko buzorya ivyiwe. Umwe wese rero agaca arondera ivyo arya gusa, ntiyigera arondera ivyo azorya ejo. Nico gituma igihugu kitigeze gitera imbere. Urumva n'utwo igihugu cari cifitiye, abari bari ku burongozi nibo baca babirya. Mu 2005 rero igihugu cari carasambutse, gisigaye ari umusaka. Murabizi mwese, igihugu cyose cari carasambutse, kuko ijya ngwano yo kuva 93 gushika mu 2004 yaratemye, iratongora, inzu zirasha, amasengero arasamburwa, amashuri arasamburwa, abanyeshuri ngira ngo ivyamwa vy'abanyeshuri bize kiya gihe murabibona, aho umuntu yigisha ibyo atazi kubera nabize muri kiya gihe. Igihugu rero cyari kirimwo abantu barahutse umutima. Nimwiyumvire rero, CNDD-FDD yatoranye igihugu cyasambutse neza gushika ku itsitso, igihugu abari muri ico bari bararahutse imitima. Mpora ndaba ubu iyo turiko tujyayo ama feux d'artifice, abantu bose baza kurorera. Iyo haba cya gihe bose bobasanga i Tanzania. Mugabo vyerekana ko imitima yarasubiye mu nda, mugakara imitima yari yararahutse, akantu kose wabugiye. Rero murumva yuko CNDD-FDD yakuye igihugu ahantu habi, ahantu habi. Iyo rero muriko muraraba ibintu mubona uno munsi, haje hari igihe burya shika hajya kwa Haruwa, umanuka i Bujumbura, nkabanza ngahagarara nkaraba neza hajya mu Itenga. Je narahatembera mu 2006, mu 2005. Ndibuka umuntu ariko arambwira ngo ihegitare 3 hajya mu Itenga ngo ndazigura umuriyoni atawo mfise. Ndaharavye amazu ahari, hari bisanze, niho ncamenya iyo Burundi bugeze. Uravye amazu y'amagorofa ari mu gisagara, hari harangahe? Amashuri mu Burundi hari harangahe? Uno munsi umutumba utagira ishure umenga karabaye n'abatagira itongo rya leta. Imitumba itagira amashuri, je ku mutumba iwacu nta tongo rihari rya leta, mugabo twaciye tuja gutira ku wundi mutumba aho twubaka ishuri ryitwa ko ari iry'iwacu. None ubu nagiye mbona umwenegihugu avuze ati: "Je nimungurize ndabaha ikibanza c'ishuri." Duca tuvuga tuti: "Twe twubaka igorofa ubu, nta kubaka ya yandi twubaka mu 2005 na gatandatu, ubu twubaka amagorofa." Murabona ubu bariko bubaka bose amashure y'amagorofa, vyerekana ko hariho mu mutima ivyamaze guhinduka. Ubu agashure kasazwe ntaco kamaze, bubaka igorofa kugira ngo ribe ishure rinini rifise ikibanza gikwiye kugira ngo abana bareke kugundanira mu mashuri. Tugeze kure rero turavye aho tugeze iyo tuva.